Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubernan. Bon bini na otro video di bo Sensia Spiritual Real. Shon ancora bon e programa aki la nos wak si nos ta pone e logo ku nos ta pone di e number di telefòn. Nos ta wak aki un beki nos ta pone. Si shonnan, esaki nos ta bai trata un tema wei shonnan ku un ta laga nos bisa di agrado di tur hende, pasobra ta un tema ku hopi di nos gusta. Nos ta bai papia di transishon di bida pa morto. Nos ta bai partié den diferente parti. Pero bon shonnan, e e seshonnan aki ta pa nos a bisa kaba pa hendenan ku ta interesá por ta despues pa nos bai mas profundo den tópikonan spiritual, tópikonan mas profundo di nos kurpa, kosnan ku hopi bia nos no ta para ketu riba dje, kosnan ku Laga nos bisa, si nos tin e plachi akinan nos bot'é, si, sishonan, ke men di e parti akinan ta tiki tiki pa nos, pa nos kue kaminda, laga nos bisa, pa nos bai pa hendenan ku ta interesá mas den e parti spiritual dje kurpa humano, para bon semper nos ta bisa te kuater pilanan di bida, físiko, mental, emoshonal, spiritual. Anto hopi bia nos no ta siña kon ta manehá ku nos mente, kon ta manehá ku nos emoshonnan pa nos tin pas interior. Pero p'esei nos tin ku bai den sierto temanan, manera esaki asina aki. Ku ora bon shonnan, hendenan ku ta interesá tin ku pone nan number di app riba 668 80 80 ku ora bo nos a bisa despues bo no ta bo no por haña e videonan, nan ta riba YouTube. Pero ta hendenan ku so nos ta bai butele un manera ku no ta tur hendenan ka skohe. Ora bo nos ta bisa ta tres programa, hendenan ta skohe nan programa ku nan ke wak. Nos ta bai tin di mes sierto kursonan, charlanan di konan spiritual tambe, tambe ya prosesonan spiritual tambe, por ehèmpel práktikanan di rosea. Shona, nos rosea ta hopi importante pa maneha nos nos selebro. Ke men di hopi importante tin kosnan ku nos mester sa dje kurpa aki, ya asina ki nos por tin pas interior, trankilidat interior, paso t'esei ta basikamente nos tur ta bai nos trabou, nos ta bai diferente kosnan ku nos ta hasi, pero basikamente tur hende ke yega kaminda nan tin nan pas interior, ke men di nan nan Laga nos bisa pa nan sinti nan bon ku nan mes. Tur loke ku nos ta hasi ta pa yega, laga nos bisa, na e fase ei ultimamente, no? Ke men di esei ta e idea di sensia spiritual real. Nos wak nos ta bole buta e number, nos ta lag'é un rato riba pantaya pa nos hendenan por not'ele. 6 6 8 80 80. Sí, shonan, e asuntu di e parti di transishon di bida pa morto aki hopi hende no gusta òf nan no ta interesá òf no ta no ke ta konsiente òf no ta konsiente òf nan ta spanta, terorisá. Anto pió si papia òf dialogá, deliberá tokante asuntu di morto. Anto pió ainda, pa nos papia di nos propio morto, no? Ke men di hopi bia si nos ta skibiendo nos buki di bida, mi ta puntra hopi bia ki dia nos ta ser'é, pasobra mayoria bia tin asina tantu kos ku bida sho nan kere mi no hende ta kla pa nan bisa awor aki ya mi ta kla si mi muri mañan ta bon. Hopi hende ta papi'é, pero ora ke presentá pa un òf otro motibu nos bira malu, nos ta mira hopi hende ta bira drenta den angustia. Si nos wak bon, ta algu ku nos ta mira fo'i na chikitu ku nos tin tinu, pero tòg nos ainda nos no ta asept'é kompleto. Nos ta bai dera morto, mira morto fo'i chikitu. Morto ta un proseso, shonnan, ku ta kuminsá fo'i ora nos nase. E promé rosea ku nos ta hala ta paden, e último rosea ku nos ta hala ta pafó. Ke men di bida ta den e proseso Di hala rosea, morto tambe ta den e proseso di hala rosea. Ke men di nan nos ta mira kon e funcionamentu di e kurpa ta. Pasobra bida ku morto ta un, ta un proseso e ta. Nos lo papia, nos por nos por bisa Ya, esaki nos nos ta papia di bida tambe shonnan, pero esaki ta bira otro video. Awe kinan nos ta bai papia mas tantu di morto. Tin un menú di morto tambe ku nos ta bai, e ta sona straño aki por biene, pero nos ta bai splik'é na final dje video. Pasobra e idea ta pa pa nos ser konsiente di nos mortalidat. Hopi hende no ta konsiente di nan mortalidat. Hopi bia ora nos ta konsiente di nos mortalidat, nos manera di biba, nos manera di atendé ku bida, e transformashon ta ku nos ta bai den dje ta otro. Nos ta mir'é tambe hopi hende ora nan tin kama na mort, di nan ta na kama di morto, otro ke yama hende pa yama pordon, otro ke papia kiko, e ke bisa sekreto, anyhow nos ta mir'é te hasta den novela. Esei nos ke men di e parti akinan ora ku un hende E tin su e tin su parti mental ku su emoshon tambe ku no pero nos no ta bai den e parti awoki pero sa mas di dje sa mas di transishon di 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 bida pa morto e ta duna nos mas pas mas trankilidat hopi bia nos ta haña e siñansa di esaki pero hopi hende ta haña miedu ora nan tende esei nos ta bisa pero no ta un kos ku nos niun por hui un kos tambe shonnan ku ora bo nos ta papia di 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 komparti video. E video ku ora bon tantu loke ku nos ta splika am ku ya imagen no dje tantu pisai pero tin kosnan ku por perturba hende ke men tene kuenta ora nos ta komparti tene na konsiderashon nos ta komparti ku prohimo. Ora pa nos follow e pagina shonnan Greg Martes pa nos sigui haña nos nos videonan. Si shonnan den den fase di bida den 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 fase di bida si nos wak bon bida ta paden di nos pero nos tin un paraketu riba un kos ta den fase bida ta drenta den nos den nos den nos kurpo e ta forma manera nos ta mira ora ku e nuebe luna den nos barika ora nos planta un simia tambe tiki tiki nos ta mira ku ta den fase e ta bai ke men den fase e ta drenta den fase bida ta sali for di e kurpa di nos aki. Ke mende ta komo ke ta un proseso nos por bisa, nos por bisa esne aki tambe, nos nos por bisa nos ta bibando òf nos ta muriendo, pero pero proseso di morto shonnan ta fe dia nos nase anto e no ta kuminsá ora nos e no ta kuminsá ora nos drenta santana, fe ora nos muri, fe ora nos nase, sorry. Ke men manera ku hendenan ta biba awendia mayoria bia di e partinan di emoshon No ta haña ekspreshon, nos ta mira e ora i nos por kousa nos morto mental, morto emoshonal, sin ku nos a muri ainda. Esaki ta otro kos. Nos tin un video tambe ku nos a papia di esakinan, pasobra ora nos papia di ekspresá emoshon, grita, hari, yora, ban bisa tin e ta yora, hari den skondí, Hasta tin ora babynan tambe ku mamanan ta grita nan, maltratá nan, nan ta esei tin ke aber ku e diafragma, nan ta kuminsá suprimí kos. Pero nos no nos no no esaki no ta pa desviashon nan, nos ta nos ta den e tema, pero nos ta bisa tin hende por kuminsá ku nan proseso di morto mas profundo ora nan ta bida. Ki nos na na bida, ki nos ke men ke esaki? Ora nos bisa morto mental no ke men nan kaña Alzheimer, nan tin un demensia, nan mente muri, nan bira manera un vegetal, no. Hopi bia e parti di rosea nos emoshonnan, manera nos ta bisa si nan ser am suprimi, si nan no paña ekspreshon, tambe ta un tipo di di morto, pero e parti ta bini di dor di doktrina, dogma, kerensianan ku nos tin. Hopi bia nos no ta buska pa nos tin propio eksperensia di nos mes. Anto eri nos ta keda biba bida sin sa kiko ta, pero emoshon ku energia ku no ser ekspresá ta blòkia kanalnan di energia. Pone atenshon esaki nan shonnan, so nos ta bai papia hopi despues di nos kanalnan di energia den nos wes i lomba na nos kurpa. Anto ta p'esei tin ora ku dòkternan no ta konstatá sierto malesa, ta kanalnan di akupuntura, pero nos ta bai un tiki mas profundo riba otro tipo di kanalnan tambe ku ta pone ku e bida aki ta funshoná ora nos ta bida, nos ta na bida. Keme ora nos no ekspresá liber, energia emoshonal no haña ekspreshon, e por manifestá paden ora nos suprimiento, e ta hasi daño na nos salú. Keme nos ta drenta desbalanse, desbalanse mental, fisiológiko, e parti ku nos a bisa dje kanalnan shonnan, Esakinan tambe ta di nos energia spiritual, nos forsa di bida, loke ku ta pone, loke ku tin nos konektá, ku ta pone ku esei tambe ta drenta desbalanse. Hala rosea malu mes ta ta desbalansá e kanal di energia aki. P'esei pendenan ku ta skohe pa sa mas di spiritualidat, sigui e topikonan ki ya nos ta bai komprondé. So kòrda bon nos a bisa e no ta un kos di nos kultura, kòrda pa nos por skucha e video di introdukshon tambe di Sensia Spiritual Real. Si shonnan tur e kanalnan aki ta asina nos ta pèrdè nos pas ku nos trankilidat interno. Òf simplemente tin personanan ku no tin e nan e abilidat pa nan por ta trankil. Ke me pas ku e trankilidat interior i nos ta mira nos mester ta riba telefòn, nos mester ta hasi esaki, nos mester ta hasi esaya, pasobra asina nos kai sinta, no, nos ta bira intrankil, nos ta bira angustiá, nos mester lanta pa bai hasi algu òf nos mester ta floa wak televishon, nan nan ta nan tin un palabra ta bisa, distraí e mente. Shonnan si nos mente ta trankil, no, e no mester niun klase di distraishon. Ke men di e si e mente ta trankil, kere mi nos no ta papia mes di distraishon di nos mente. Si shonan, ke men hopi bia ora stress ku akshonnan diario, zundra, tin problema di famia, kosnan familiar, bisiña, den trafiko, shef di trabou, ku frei, ku kasá, ku konkubina, konkubino, Tur e partinan aki ta duna nos stress, anto hopi bia nos a pensa ken ta si nos nada, por cierto esey tambe nos por check e video di rabiamentu, ora nos rabia kico rabiamentu ta haci ke curpa bo, un hende ta bisa hombo Greg ta con ta haci evita tur e cosnan aki, ta parti di bida, nos a bin ta haña informacion ey eroneo, anto nos no sa awo con ta maneha bida, nos ta biba bida riba piloto Outomátiko. Shonas nos no mester evitá nada. E idea ta ku hendenan ku ke skohe pa ta riba kaminda spiritual tin ku transformá nan mes, na modo di bisa. Anto pa e idea ta pa bo opservá kua ta bo opstákulonan ku ta stroba bo di krese, madurá riba tur nivel, anto opservá limitashonnan bon. Pasobra si nos no observá limitashon, hopi hende ta bisa, No, ta asina ki mi ta, ta asina ki mi a nase, ta asina ki mi ta bai keda. En todo kaso, esei nos tin ku wak. Nos ta bai kòrda bon shonnan, spiritualidat no ta e parti di religion. Nos no ta mete ku niun hende su religion, esaki ta e parti spiritual di nos kurpa ku ta funshoná miéntras ku nos ta na bida. Ke men transishon shonnan ta un proseso natural di bida. Ta nifiká ku algu ta kambia un pa otro. Ke men hopi importante. Ke men dor di no sa di rosea, no nos no por komprondé ni ta interesá den loke ku ta morto, pió ainda pa nos kuida nos kurpa den e parti di matris pa graf ku ta hopi kòrtiku, kere michonan, fase di matris pa graf nos ta papia di ochenta, nobenta, shen aña, masha masha lié mester ta yega. En todo kaso, hendenan na kama di morto mayoria bia nan rosea ta kambia. Nos organonan ta cuminsa shut down unu unu pasobra asina el a forma, manera nos a bisa, el a forma den su patronchi, e tin su patronchi tambe ke ta disolve su mes. No ta tur organo ta sali paga para pareu. Ora bon cabeinan ta sigui crece, uña ta sigui crece, hendenan cu sa esey ya nos ta bay den piti, pero en todo caso chonan ora cu nos no acepta morto completo como parti di bida, Sikológikamente nos no ta hala rosea bon, nos no ta eksalá bon. Un ta un kos ku nos ta pasa su proseso ta pens'é tur ora, pero e kurpa ta mas sabí. Anto nos ta haña tenshon pulmonar, nos ta haña problema ku desbalanse di nos sistema nervioso. Primero nos kurpa, ban bisa, Riba nivel celular anto ke no ta haña expresion e energia ta drenta crisis. Nos no ta nos no ta ripar'é pero e ta drenta crisis. O hendenan ku ke sa mas dje parti por check e video Morto mental y fisiologico na bida. Nos ta splika tur esei un tiki mas profundo. Esei nos ta bisa pas practicamente nos ta sa un tiki dje medicida medicina dje alma kon e bida aki ta funciona. So kora bon, nos por tin hopi sirkunstansia ku kosnan rondó di nos, pero e bida ta den nos kurpa, ke men nos akshon biológiko, biokímiko, neurológiko, sikológiko, kon e ta funshoná, kiko ta pone funshoná. I nan e pregunta ta kuminsá bin si nos ke sa mas dje kurpa aki pa nos por traha kuné, pa nos por tin nos pas mental, nos stabilidat emoshonal. Awor. Papiando di e parti di morto aki, pa ignorancia nos a bin ta, laga nos bisa, perhudica nos defuntonan. Awe cu ta bin? Hambo Greg stoi papia cu e kens. Mortonan no sa nada, ba muri caba, como ta si perhudica un morto? Awe esey ta e ignorancia cu a toca nos. Paso si nos haci nos mes dos pregunta, ke men Ku tur e indjannan i nos ansestronan tabata loko òf den gran ignoransia ku nan tabata hasi asina tantu kos. Nos ta bai menshoná ki nan ta hasi un begi. Tur ritual, seremonia, etsetera ke men no tabata tin sentido e ora ento. E hendenan aki ta ta perdiendo nan tempu. No, nos no a sigui loke ku nan tabata sa. Esei ta e problema. Nos Sa ku nos ta bibu paso nos ta konsiente, pero ora nos muri òf preparashon pa morto, hopi hende no sa mes di dje. Kimen, si nos wak bon ora nos ta soño na soñoshonnan, nos no sa mes ku nos ta bibu ni na morto. Kimen di viseversa tambe ta men ko. Kimen ora un hende muri, ora ku su kurpa ta sigui paga den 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 fase etcetera kosnan, otro kosnan ku ta sosode ku e kurpa ei, Nos ta bisa e experiencia ei nos no nos no tei pa nos bib'é, pero e tin su e tin su consecuencia cu nan. Cora bon shonan, no confundi biba morto cu e parti cu nos ta splicando aki. Pasobra ora nos bisa tin un cierto pendenan cu tin curashi por cierto pa sigui scucha e e parti di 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 asuntu di morto aki, e partinan ku nos nos a menshoná, esnan ku ta interesá, ki nos ka papia? Laga nos bisa, laga nos dis menshoná ku bo esaki nos ta bai trat'é den un otro video. Dikon kabes di morto mester tabata pa nort ántes? Dikon tabata pone kuater bela, dos na kabes, dos na pia? Ta ta kiko eseinan ta ta? Dikon morto tabata sali di kas bai santana? Kon bin e kadaver ta bira pisá tanten ku dianan ta pasa despues di e morto? Kon bin kabei ku uñanan ta sigui krese di e kadaver? Eseinan nos tin diferente pregunta mas. Esei ta dis un ehèmpel di den di dos parti di e programa aki nos ta bai trat'é. Pero ki ta pasa si nos wak e parti di di soño ku morto? Ta meskor ku den soño nos a muri, pero nos ta lanta mainta. Ke men di, ora nos bai wak e ora nos tin ku punta kiko ta bida, kiko ta soño. No tur manera di muri ta igual, ni tin e mesun efekto. Esei tambe nos keda pasa. Nos di nos ta bai menshoná e e proseso di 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 morto, shonnan ta proseso místiko, prosesonan spiritual, keremi nos tin sufisiente informashon di años anto di hasiendo práktikanan pa nos mes di eksperiencia ku nos por tuma e kurashi di bin ku sierto temanan asina aki pasobra mi kere mishonan pa nos bai trata ku nos rosea pa nos por siña sinta skucha nos kurason pa nos por hasi sierto kosnan ku ta bai yuda nos stablesé nos pas mental. Ku nos stabilidat emoshonal kere mishonan no ta kòrda bon si mi si no ya no no hendenan skuchando e video aki no por kontestá pero ora nos nase ken ta siña nos kon ta manehá nos sesu kon ta atendé ku ta un kos masha inkreibel mes ku tin hopi dimenshon ku nos por hasi hopi kos kuné visualisá manifestá has kura nos kurpa kuné. Poder mental ta un kos ku nos no ta hasi nada di uso di dje, anto nos stabilidat emoshonal ta yuda nos ku nos ta kuida nos sistema di nervio pa nos ta mas reseptivo. Hasta ora nos ta hasi un orashon, nos ta mira mas reseptivo. Ke men tiki tiki shonan kuarabon seis seis ocho ochenta ochenta pa nos por ta den e app, pasobra no ta tur hende ta gusta tur topiko, nos ta bai ta un tiki selektivo. Riba e tópikonan aki. Awor, laga nos menshoná lista di morto, promé komo nos a menshoná, ki ta lista di morto? Menú di morto. E ta zona straño, so menú ta bindi kuminda òf nan ta naba un lista pa wak bo di bebe. Shonnan, kòrda bo nos a bisa, e e lista aki ta pasó pa nos komprondé ku no ta tur forma di laga bida ku bida ta sali fe den nos kurpa ta igual. Tin ku ora nos kuminsá ku proseso di bida, Tin mamanan ku ta hasi aborto Ta un fase. Tin e fase ku nan ta bisa wiegedood. Ke men di esei e yu ta nase morto. Tin tambe ku ora ku e baby ta biba algun ora, algun dia, algun siman, tin bes algun luna so, tambe ta sierto proseso. E ta un e ta kruel pa e mama, pero kere mi tin hopi kos tras di e kos ei. En todo kaso, tin hende ta ase, esaki hopi hende ta kere, pero tin hende ta asesiná nan baby. Ku pas pasa tur e barika, nan no ke hasi aborto, pero ora e nase nan ta asesin'é. Sea e tata ta asesin'é òf e mama ta asesin'é. Mi sa kin ta krea ke invent'é, ta konan kruel ku ta pasa riba e mundu aki. Ora ku nos ser asesiná tambe, un hende asesiná un hende tambe ta un forma di e menú di morto ku nos ta menshoná aki. Otro ta kometé suisidio, esei nan mes a kita nan bida. Otro ta haña aksidente. Den un cierto accidente cu ta por ta mil y un accidente nos ta nos por fayece. Hendenan cu ta pasa proceso di malesa tambe ta otro manera cu nos por laga bida. Tin hende ta bay durante soño. Tin hopi proceso di esaki cu no ta natural, tin cu ta natural, ki men como sea tin e fayo den e sistema corporal. So si un hende a muri den soño di atake curason, Esei shona nos ta yama e koi morto natural. E no ta morto natural. Morto natural un hende ta drumí, e ta saka su último rosea, e ta ta malu, e ta ta nada, gewoon su kurpa a bira bieu. Esei tambe ta otro punto, otro, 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 ban bisa e behes, ta un di e partinan tambe den menú di morto ku nos ta papia aki. Ke men e energia riba nivel selular, e kurpa a bira bieu. E no por wanta e energia di bida mas. Meskos tambe nos tin nos tin hopi selular di nos ku nos ta usa usa selular e bateria ta bati e ta kuminsa charge nan selular sin e kaba di funshoná nan ta daña e bateria e bateria ta tuma karga nos ta mira ku e ta bali e mesun ko asina nos sèl ta ora nos ta bira bieu esei ta morto natural. Ora nos ta papia di eutanasia esei ta henter un asuntu. Riba su mes ta kaminda e hende ta skohe pa e usa sierto komponentenan, sierto kosnan pa kita su bida di un manera legal. E dos ultimonan aki nos ta bai drenta hocus pocus pasobra nos ta bai papia kinan ora nos ta papia di bruheria. Ay greco ama bo si pa cuminsa papia pequeno. Pero en todo caso nos ta bin riba dje. Ke esaki ta nifica? Shana by the way aki banda nan tin e con ay pisa no. No worry. Nos ta papia di con nan na serio cu nan ta ta haci antes. So cora bon riba Jesus anto ke porconan cu cu pasamenti alma malu den porco. Dis corda esey so. No bay drenta den mucho cos. Nos seso ta desvia nos. En todo caso shana. I den den e kaso aki bo energia ta ser desbalansá, anto e ta bira un morto horibel mayoria biaha. Esei ta hendenan ku ta bai hasi kos pa otro hende. Nos ta bai klara e kos, mi kere mi ta tur hende suseso ta tuma tur sorti kome sora. Nos ta bai splik'é sientífikamente. En todo kaso esaki e último ku nos por bisa den lista di menú di morto aki ta ora un hende ta hasi su transishon konsiente. Esaki nos ta bai mas cauteloso cu ne kesun prome, pero hendenan cu ta interesa tende e palabra aki, Maha Samadhi of nos ta google Mukti. Anto e ori nos ta nos ke bai dje profundi pero Maha Samadhi, Mukti, hendenan curioso bai google. En todo caso shonan con e energia ki ta sali gradualmente e ta sali fe dje curpa, shonan ora nos capa un palu, Ora nos kapa un palu, nos a mira nunka ku e palu, kada be ku nos ta pasa banda e palu nos ta ripara su blachinan ta seka tiki tiki. E ta hasi kambio te ku ta seka poko poko. No bai grek su tras, kita kualke taki palu anto pone riba bo lèsenar anto sinta studi'el. Kon e ta muri tiki tiki, nos kurpa tambe tin kasi mesun proseso. Nos rosea ta kambia. Ta p'esei hopi hende na kambia kama di morto ta hasi transformashon. Nan, nan, nan rosea ta kambia. Ora nos rosea kambia, kòrda bon nos a bisa, rosea tin hopi influensia riba nos kon nos ta pensa, kon anshá nos ta, kon di strès nos ta, ta dependé kon nos ta la rosea. Nos ta bai den tópiko di rosea, pero kere mishonnan hopi di nos ta la rosea malu. P'esei nos ta intrankil. En todo caso nos ta bay tin Video di profundidat di rosea tambe. Den esun ku nos a menshoná ariba ei, promé, primeramente, morto mental fisiológikamente nos ta nos ta bisa algu, pero kere menshonan rosea ta bida. Nos por usa rosea hopi bon. Ke men di esaki ta dis un introdukshon pa nos kuminsá haña sa. Básikamente, nos ta bai bin riba e lista ku nos a menshoná eshonan. E lista di dikon kabes di morto pa nort etc. Dikon tabata yora morto antes, dikon ta bon pa pone krans pa loko tur kaminda einan. En todo kaso nos tin diferente punto, pero esei no nos ta bai trata nan den e di dos parti di e di e video pa nos no bai muchu largu. Kòrda bon shonnan inskribí òf ya esaki kòrda bon no ta un, bon nos a lubida di menshoná esaki no ta un e number ku nos a menshoná shonnan. Nos ta bolbe bot'é riba pantaya aki. No ta un grup. Pa nos no kere nos ta keda haña yen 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 video ku informashon riba nos telefòn. Esaki ta un loke ku nos ta yama un broadcast list. Pa nos haña informashonnan di kosnan spiritual p'e nan ku ta interesá pa sigui traha riba nan parti e pilá spiritual di nan kurpa. Seis seis ocho 80 80. Si shon esaki nos ta ta tin den nos sensia spiritual real awe pa nos hendenan keda pendiente shonnan hopi topiko relashona ku e parti di sensia spiritual real aki so keremi ta nos nos den nos ta den epoka ku nos mester pa nos bai atende nos parti spiritual ku ora bon e importansia di tur es temanan aki ta nos kuater pilanan di bida. Nos no ta siña kon ta manehá nos kurpa, nos no tin un instrukshon kon ta hasi esaki. Kere mishonnan pero e mente aki por ta hopi na pas, hopi trankil, anto nos emoshonnan por ta hopi balansá, na moda ku nos no ta aselerá nos proseso di di biehes tampoko, anto nos ta muri promé ku nos ora. So kere mi, meskos ku nos por ha usa nos kurpa, hasi sierto kosnan pa biba mas largu, ora e ta bai inkonsiente nos ta muri Mas trempan nos ta kita for di nos ban bisa nos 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 proceso di bida. Laga nos bisa asina. Si shonnan esaki mi ta spera ku nos ta kuminsá drenta den e parti di duna informashon akinan. Ku ora skucha otro videonan shonnan. Nos tin par di videonan di sensia spiritual leal. Nos ta tiki tiki nos ta bai pa nos bai mas profundo riba e e e topiconan ku ora bon si nos ke sigui haña videonan mas profundo seis seis ocho ochenta ochenta. Shownan danki pa e atencion y te proximo video den bo Sensia Spiritual Real.